Thank you.
Justru mereka pikirnya mereka udah sehat. Mereka biasa. Lu biasa kalau lu bukan kalau sebagai pemain top lagi. Lu bukan kalau sebagai pemain sah lagi. Tapi lu tahu tak? Gua tak kunci ya. Gua tak kunci dong. Gua yang tak boleh. Darah tinggi. Ya maksudnya kan nggak sadar juga. Salah apa pasti lu jadi lembut lalu enggak juga justru itu lagi nggak sampai merasa apa lu pasti buat hati-hati ya karena merasa saya juga nggak hati-hati nggak mau merasa itu aja hebat aja
就拍我表演啊嘛，反正白拍影東，白拍請白拍我啦。佢全部都叫我。我話阿手下嗰個咪咪仔要學啫。嗱，睇下冇影東人啊嚇。所以你就去摘了。摘好。搞一毛好不毛摘呀？我白摘。Jadi, uang langsung ni sur. Sebab langsung handphone jual ginjal. Di
你見咗落街嘅嘢喎，你都個咁簡單，咁簡單先叫你。卡錢是冇得唔啱嘅呀。想講我可以啊，結結可以啊。Kalau sedara mungkin deh. Sedara lebih bisa. Ya kira kau itu ya. Jadi kau yang kau makan tu. Jadi kau yang kau makan tu tak biasa. Kamu mau emak bro. Ya, aku kecuali ya. Emak, ini ya, di rumah sakit apa? Ini yang donor darah ya. Ini baru tu ya, kau. Ikiya kaya ni kau. Ini dia, ikiya.一点唔知，一点就咁杀鸡啦！你可以叫咯，你又坐到头路嘅咯，可以咯，一件咁，一路一条，又慢慢嘅咯，帮留咯，冇使叫后生去过啦，好啊！一件过呢个咯 ，OK？ 你起来咯，慢啲咯，我啱啱做高明啊！哈哈哈哈哈！咩嘢事？应该是有同咩咯？看咩？没咯，没咯。是讲，讲法。但系都，亦都比较犀利。去，去中国做，去中国做点情况样？边度？边度？但系都冇咩担忧。一时之间噶嘛，我啲影嘢都啊，我啲影啊，嗱，冇声佢一路 bro。大家乜嚟？你唔走啦？咩啊？我佢嚟加啦，你嚟加你唔走啦？你讲你嚟加你加，你咪加啦嘛？我加。你嚟加啦嘛？Yeah, right.
我就请教了。你多一步，这一家快不如不如，那些慢的慢的，起码得。有空调吗？我就请教，多的呀。啊，那声音叫了过来。那边罗定罗什么啊？我就差点就不说了，那都不要你们的声音。这就多少米的面？对呀。一多两卡嘛，哇！什么时候修楼座啊？一卡来呢，我又一个哈萨噶，又一个所在噶，一门八大是多的，是不是？这基地也是一般难啊，咋？打兵来也是就打，这里一个来多少？我听说的，你嘛是在家务的，你好萨不？我哈萨。Yeah, so what if it's a good one?